Inkuru nziza ya Yezu Kristo nk'uko twayandikiwe na Matayo mweranda nahazwa mukama. Mariya nyina wiwe. Ngivyo ivyivuka rya Yezu Kristo uko vyagenze. Mariya nyina wiwe yari yasabwe na Yosefu, ariko imbere yuko babana yari afise imbanyi kubwa mutima mweranda. Uyo mugabo wiwe Yosefu yari umuntu w'ingingo kandi ntiyashaka kumwararaza, niko kwigisha inama y'ukumuhebera mu mpisho. Amaze kuvyiyumvira, intumwa y'umukama iramubonekera ari mu ndoto imubwira iti: Yosefu mwene Dawudi, ntutinye kubana na Mariya umugore wawe. Iyo mbanya afise yamutse kuri mutima mweranda. Azovyara umwana w'umuhungu, izina uzomwita ni Yezu, kuko ari wazokiza ibicumuro igihugu ciwe. Ivyo vyose vyabaye ngo ijambo ry'umukama ryari ryavuzwe n'umuhanuzi ritahe ngo: umwigeme azosama inda, ayivyaremwo umuhungu, bazomwita Emmanuel, nukuvuga Imana turi kumwe. Yikanguye, Yosefu akora ico umumarayika w'umukama yari yamutegetse, ajaniwe umugore wiwe, hanyuma atamumenye avyara umwana w'umuhungu, amwita Yezu. Dushimagize iyi nkuru nziza ya Kristo. Ukwakira Mesiya, ukwakira Yezu Kristo, uguhimbaza neza ivuka ryiwe turiko turitegurira muri iki gihe c'ubushikiro. Mubona ko twanageze mu gice gihambaye kindi kidasanzwe caho ijambo ry'Imana liturije yose y'Eklezia idutumirira kwinjira muri ako kanyamuneza. Bisaba yuko hari nogira nti imice ibiri igendera hana. Iyo nayo ni yitwumvise nyine mu ijambo ry'Imana. Umuce wa mbere n'abantu bose nk'igihugu. Umuce wa kabiri nukungene umwe wese mu ndoto ziwe. Iyo tuvuze yuko Yosefu yari umuntu w'indoto, ntitubone gusa zigira ndoto ziduca mwitiro. Oya, nukungene ubona ubuzima bwawe na kazoza kawe. Dukoresha yamvuga isigaye vuga uyu munsi. Mu mbona kazoza yawe, muri vision yawe, wewe ukwi wawe. Hari ahantu ukwi wawe wewe ukungene wakira umugambi w'Imana bituma Yezu anonokegwa no gushika muri inosi, ko ashobora kunyaruka canke agateba canke bikagenda bicumbagira. Ariko kandi niko ni ku ruhara rw'igihugu. Mugaye tuvuze igihugu wocumenga ni ikintu kiraho kirunza abantu ngaho. Mu kuvuga igihugu ijambo ry'Imana rica rivuga iki? Intwaro, intwaro. Cyo gituma iyo mwumvise ijambo ry'Imana rigaruka ku muntu yitwa Dawudi, nukuvuga intwaro, gouvernement, gouvernance. Uyu munsi abantu b'intwaro baranka yuko tubigishako. Nako ntitwigisha ku bantu. Baranka ko twigisha ku ntwaro. Bagira bati vuga amajambo agarukira hariya mu isakrisiya, hariya muri chapelle gusa. Ivyingene intwari ringanije ntimubirabe, kuko ivya Sezari birekere Sezari, kandi ubukuru bwose buva ku Mana. Mugabo bakibagira indi jambo ryo muri Oze kigabane 8, ahantu mukama yigeze kwidoga agira ati mwarashizeho abakuru ntabizi, tutabigiye inama. Iryo jambo mwari bwarisomye? Nirindi riza kumvisha neza igituma ubukuru buva ku Mana, n'ingene ubukuru buva ku Mana buba bumeze. Abantu bari ku ntwaro ntimushavurire, kuko najewe ndabisa akantu ntwara ngaha muri Radio Maria. Iyo ndabavuze simbavuze bajya mu ntwaro ya politike gusa. N'umuntu wese afise ibintu ajejwe, afise ibintu ajejwe kubw'inyungu ya bose. Kubw'inyungu ya bose.
iyo two turabivuga nk'ubu mwese nembonye umenga ubwenge mwese bwaciye buduga hariya muri bimwe, mugabo ukibagira uti nanjye hari ibyo umuntu kama yanjeje kubw'ubukiriro bw'abandi bose, kubw'inyungu ya bose. Nuwogira ati sifise abantu ntwara ntegeka mpamashawuri mpamategeko, arafise ako kantu k'intwaro n'imiburiburi y'ubuzima bwiwe, arabutegeka ati uyu munsi uza gukora ibi, uyu uza kureka ibi, uza gutunganya ibukunye by'iwawe, uza kureka ibi. Na wewe uri igihugu c'Imana ku rugero rwawe, ari naho bica bituma mbere ukungene uvyifatamwo biragira ico bikora ku buzima bw'abandi bose. Naha mubona Yosefu mweranda na Bikira Mariya bakira Yezu mu mutima wabo, mu ndoto zabo, mu migambi bafise ku buzima bwabo, mu mbona kazoza y'ivyo bari bafise mu buzima bwabo, kubera kuvyakira bazirikana ishaka ry'Imana, basanze babaye inzira yugururiwe ubukiriro bw'isi yose. Imana mbere ikanabigira iciye kuri abo bantu bato bato, kugira ngo nawe aho uri wibaza kuri umuntu muto muto ntiwibaze yuko uri nk'agaciyaho, ufise agaciro gakomeye gose. Mu minsi imbere uzokabona, aho uzobona umuntu azapfukama imbere yawe agira ati ngira sha umushinga amateka nzo guserukira, akuririre mbere aguhe n'icuma c'inzoga, harabikoresha gutyo ati ryajwi ryanje yarakomeye, hari umuntu ryagarukanye ngahe imbere yanje. Aho two tuvugira ku bintu by'amatora by'imirije na politiki. Mugabo umukama kamatwereka yuko we azi neza yuko umuntu muto muto, abantu bato bato, ubuzima bwabo ntibushobora kwagukirwa, bimwe tuvuga mu gifaransa kuba épanoui, igihe igihugu ciwe kidafise intwaro itunganya ibintu. Iryo jambo sinzi ko mwumvise ko ryagarutse gose, reka tubisubiremo. Imwe kumurasha amajambo y'Imana no kuyitondera. Nzotuma Daudi kunaga akabuto k'ubutungane, ngo azoganza nk'umwami w'ukuri w'incabwenge, azotwaza igihugu ingingo n'ubutungane. Umukama niwe butungane bwacu. Ngo Yosefu yari umuntu w'intungane. Si ubutungane gusa mu gutunganya igihugu, ni n'ubutungane mu mitima yacu. N'ubutungane mu mitima yacu. Nakaryo keza rero kugira ngo tumenye yuko igihe turiko turaba muri iki gihe c'ubushikiro, twitegurira guhimbaza ivuka ry'umukama wacu Yezu Kristu, ko ari ukureka umuco w'iryo vuka ugashika mu kungene dutunganya ubuzima bwacu, twitabira imigambi y'ubuzima bwacu, tukaraba yuko inywana koko n'imigambi y'ubwami bw'Imana. Hari igihe ushobora gusanga umuntu yisanze bamusiguriye neza imigambi, nugira nti ingiro n'ingendo by'ubwami bw'Imana, ashobora guca agira ati ibi bintu nawe rankoreramo ndatanze imihoho, nta mana irimo. Harimwe amafaranga ndya mugabo nta mana irimo, kandi ayo mafaranga ndya umunsi uri izina atamana irimo arateba akampindukirira, akazucika urubanza kuri jewe, akazucika urubanza kuri jewe. Umukama agatumirira abantu bo mu ntwaro, na cyane cyane abantu burya nama ndiko ndabibabwira, abantu bafise uruhara rukomeye kugira ngo igihugu cyose kigira umuzirikanyi mwiza utunganye, utuma abantu batunganirwa kandi bakaregwa mu gutunganirizanya nk'abariko barubaka inyungu imwe, ubuzima bumwe buheza bugakuza bose. Atari ndinganiza umenga iri kwikuza bamwe abandi banyikiza, abandi banyikiza. Kuburyo ushobora gutanga abiduza bakenya bakagira bati bimeze neza, igihugu kiriko kiratera imbere kimeze neza, aho abandi benshi ibintu bitera binyika. Yahora afungura isahani 3 ziragenda ziragabanuka, sigaye agira 2 imwe ku munsi. Naho nyene nimba yahora agira ibiharage n'umuceri, utuboga,
utudagara n'udukitu ndashiramwo, utudagara twaravuyemwo, uduharage tw'igipfunsi. Ugasanga hari ibintu igihe tutamenye kuringaniza, igihe intwaro umuzirikanyi utunganya ubuzima bw'inyungu ya benshi utameze neza, wewe uzokwirya wimare. Nkora mbona ingene tugerageza gutezanya imbere utugambi duto tukabona umuntu aho hambere afise agatahe k'ibihumbi 200 yaradandaza akabaha akifungurira akarongo kabana mu ishuri, mugabo uyu munsi ugasanga naho umuha umutahe w'imiyumba 200 biramuhera ko agasanga yabiriye kuko ntaco vyunguka. Kubera iki? Kuko hariho ukungene ibintu biringanijwe mu buzima bihagarariwe n'intwaro ibiri ishaka ko ibintu muri rusangi, muneza rusangi vyoringaniza uku, ugasanga ntibiguha aho usaganiriza, umukama yarabizi. Cyo gituma muzokumva kenshi mu bwuzure bwa kera umukama ntashima gushingira ugambere ku muntu umwe, ashima gushimira ku gihugu n'intwaro, kuko azi neza yuko umuntu umwe aza gutunganirwa akaronka hasaganiriza, kuko umuzirikanyi w'igihugu twaye bose uhumeka neza, uringanijwe neza, utunganywa neza, umwe rero akaboneraho. Ariko nuko kandi uko gutunganya inyungu rusangi ntibishobora gukunda neza igihe abantu batagiye baremera bonyene mu mutima wabo gucika intungane. Igihe ushobora gusanga n'abasenga batakirondeza ubutungane bw'Imana. Ijambo ry'Imana rikavuga mbere ritombora neza riti rondera ubwami bw'Imana n'ubutungane bwayo, ibindi muzobibona biza nk'umusesekara. Rondera ubwa mbere gutungana, kura ubwiyorobetsi, kura ukugomba kubona umenga ni wewe wosokoroka muri vyose, abandi mafu n'akazi kabo, jewe maze kuronka ivy'iwanje abandi mafu. Aho gashaka no kugira uti ivy'iwanje ndavyibagiye gato, ubwa mbere abandi bose baronke. Ni bangaho uyu munsi bashobora kuba biyumvira gutyo ko dushobora kwitangira? Ukumva umuntu yarashoboye kugira ibindi bintu by'ubuzima bwiwe agatera imbere ukwiye wenyene, ahubwo agaca agira ati ndagiye kwitangira abandi benshi, inyungu y'abandi benshi. Namye ndaba mu bantu bose ushobora gusanga iyo bacishije mu bihugu vyose, abantu bose usanga baca babiyumvamo n'abantu b'abatware, utazosanga bararunze ibintu vyinshi, aho gushobora gusanga baririye barimara, barabura nico basiga gifadika, mugabo bagasiga umuzirikanyi mwiza usigara urarema abandi, ukabugurura bakabona inzira y'iterambere. Aho abarongozi bavyara mu mitima no mu vyumviro by'abantu ugucambigwa ubutungane, ugucambigwa ubuntu, hagucambigwa ibintu. Aho abarongozi babiba umuzirikanyi, nugira nti uzana ingingo nziza y'iterambere ryiza ryegeranya abantu, atari umunoho utuma abantu baterana udukokora, banyinyana, birukanako, bahana amashano, umenga niko kuhabona, niko kwasura mes arrière, niko kuronka ibintu vyanje jewe nabanje. Abandi mafu gacumenga igihugu ni ivy'iwanje nabanje gusa, ndiye nkahaga igihugu cyose kirahaza, abanje bafise bimeze neza. Oya, ugurura ubwenge, ugura umuzirikanyi, raba igihugu nk'uko Imana ikiraba, inyungu ya bose.
raba ko aho wateretswe, aho ukuboko kwawe, ikiganza cyawe cy'ubushobozi bwawe cy'ubukuru ubuzima bwaguhaye ku bintu, yuko haringanije neza, haringanije ku buryo haguma habyara umuzirikanyi w'abantu bakundana, bakunda ubuntu gusumba ibintu, bakunda ibitunganye gusumba itunga. Ngicyo igihugu Imana ishaka, ngicyo igihugu abatware bashobora kuvuga bati rero twe twashyizweho n'Imana. Kuko Imana ntayivuga ngo abakuru bose bava ku Mana, ivuga iti ubukuru buva ku Mana. Kuko Imana ntikunda akajagari, ikunda ibintu biringanije neza, ikunda ibintu bituma abantu bahumeka, bakumva ko batera imbere, baguma baduga kandi bakadugira hamwe, hataduga igice kimwe ikindi gisigaye hariya hasi. Ubwo icyo gihugu turacubaka iwacu, umwe wese niyirabe. Uracubaka muri service, muri departement ujejwe ibica nk'ibiri ujejwe, urumva ko utunganiriza uwundi ku buryo yumva akunze ubutungane gusumba itunga ubwa mbere. Ijambo ry'Imana rikagira riti rondera ubwami bw'Imana n'ubutungane bwayo, ayandi matunga muzoyongererezwa. Hariho abaricuritse bakagira bati rondera amatunga n'ivyisi byayo, bakibaza yuko umenga bazoca batungana imbere y'Imana. Pas du tout. Aya majambo arakomeye, dusubire tuyazirikane. Ariko tukabibona yuko rero Imana igaciza ikabwira umutima w'umwumwe, kuko no ngaho umutima wawe hariho igihugu cy'Imana. Kuko igihugu cyose kidashobora guhumeka ngo kigire umuzirikanyi mwiza igihe wewe uhumeka nabi, igihe utumva umugambi w'Imana. Mbere umukama akagira ati ugurura amaso, reka guhera gusa ku bintu by'iwawe gusa. Murumva ingene nk'ubu Yosefu yahavuye ava ku vyiwe akitangira ineza rusange. Burya lo salut, ubukiriro, ahantu hambere mbere tubwumva ni muri iyo neza rusange, ikorera benshi, ikarokora benshi gusumba ko harokoka umuntu umwe agaca yibaza yuko bose barokotse. Agahe umugambi w'umuntu umwe yarari yitwa Yosefu, Imana ikamuhinduza kukubera gukunda Imana n'igihugu cy'Imana. Agaheza akagira ati mukama ndase kwicisha imbere, nuca imbere, kuko ndazina gucisha imbere nzohasanga ibini nahaza gusumba uko nari kwicisha imbere. Ibyo bintu muravyumva? Igihe cyose twemeye gucisha Imana imbere n'abandi, menya yuko imbere sur et certain ntibirindiriye inyigisho zivuye hariya kuri gose. Ivyo Imana yaramaze kuvyerekana, uhereza kuko ninahazwa. Mugabo ukicisha imbere, ukibagira Imana n'ubukiro bwa benshi, uzokwa musanga hari imbere hasa nkazibiranije, uzokwa musanga imbere hazibiranije. Yosefu mweranda agaheza akemera agacisha Imana imbere, akakira Imana rero mu mutima wiwe, mu migambi yiwe, mu mbona kazoza kiwe yiwe, mu ndoto z'ubuzima bwiwe. Wewe urota ushaka kubiki? Icyo ushaka kuba, urumva ko ushaka kukibana kumwe na Yesu, Imana kumwe natwe, kumwe na Emmanuel. Aho muri Communauté de Emmanuel nkunze gucokoza, ntimwe mwita ko muri Communauté de Emmanuel, rega twese muri Communauté de Emmanuel, kuko Imana iri kumwe nanje, na jewe ndi muri Communauté de Emmanuel. Mugabo bajya baragombye kubiba kugira ngo baze barabitwibutsa gusumbya ko ari gihe tuvyibagira baragahezagirwa n'Imana. None rero dusaba umukama kugira ngo natwe tuze turagura umutima, twagura ivyiyumviro, twagure ukungene turaba ubuzima, nitubuhereze gusa ku migambi yanje, inyungu z'ivyanje. Agura urabe aho hose Imana yaguhaye gushikana ikiganza, urabe yuko uriho kugira ngo ubukiriro buhashike, kugira ngo Mesiya ahavukire,
abantu bose dushobore kwinaza Imana tugira tuti umukama ni mwiza. Kumwe kwa kakaririmbo kagira kati majambo arasize mugabo insiguro yayo nahabagira ngo mukama ni mwiza kuko imigambi yiwe kuri jewe ari myiza, ni myiza. Iyo umuntu ariko aritangira rero beni iyo nyungu ya benshi cyo twita ubukiro, arondeza ubukiro ko agira ati ninarondeza ubukiro bwa bose na jewe ndimwo, ariko nibarondeza ubukiro bwawe abandi batarimwo nta bukiro uzoba washikiriye. Nta bukiro uzoba washikiriye. Uko kurondeza ubukiriro bwa bose rimwe rimwe mbere ugasheta ukahasiga n'inyungu zawe, hari igihe biremera, biruhisha, bibabaza. Biruhisha bikababaza. Yosefu yarababaye, yarasinziye amajoro yibaza, tubwira ibintu sindiko ndihenda, imbanyi ya mutima mwerandi icyo kintu kimeze gute. Aho wamaze gufiansa umuntu ukazabona afise imbanyi, hakaza ngo mareka kubwira ati ngo ni ya mutima mweranda, wo vyemera wewe? Vyokorera kwemera? Kuko ibi bintu byashikiye Yosefu nta muntu numwe byari byigere bibako mu bwuzure bwa kera agira ati harana Imana yobe yarigeze kubikora, birashoboka. Yari we wa mbere bitanguriyeko. Mwamaze kurota abana muzovya ugasanga Imana igukubitiye mwundi mwami ibikorokeyemo, irakuvangiye. Umugani w'imvugo y'uyu munsi, hari igihe Imana ituvangira ugasanga ibintu wapanze Imana ikakuvangira. Yosefu turabona reaction yiwe, n'umuntu w'agacerere, agacere kariko karazirikana, akazirikana profondement gushika naho bimugarukamwo mu ndoto. Tugire Kristo. Hari abantu bakunze kubwira ngo bararota ibintu, nuko ari byo wamamwo ari biguca kenshi mu mutwe no mu mutima, canke nuko ari ibintu utinya. Abapsikanaliste baratubwira yuko n'ibintu umuntu atinya cyane biguma bimugaruka mwe mutera ubwo arabirota. Hari abantu bakunze kurota batinya cyane inzoka ku buryo n'umusiba bawuca ku metero 200 abuntu umenga ni inzoka yamarota, ariko arabona inzoka. Ntibivuga ko ari shetani, ni ibintu bikuri mu mutwe. Yego ari gushaka gusanga ari shetani yikwiraza mu bundi buryo, mugabo hariho benshi usanga ari ibintu bimuri mu mutwe hariya mu mimerere. Yosefu nawe kubera yuko yamateramiye mu kurondeza umugambi w'Imana, arota imigambi y'Imana, agaheza akazirikana. Amaze kumva neza n'umumarayika akaza akamutabara, akamwumvisha kumva ibyo umumarayika yamubwiye ko bihuye n'ibyo ariko arazirikana. Kandi kubera yuko ari umuntu adatwarira hejuru, adashuhagiza ngo acanyaraguritse ibintu, safisha mbiyo kura mu nzira, soyez expéditif, ahubwo akagira ati ageze ku buzima bw'umuntu, faut pas être expéditif, il faut être plutôt plus raisonnable, kubanza kuba humain. Tugire Kristo. Hariho abantu bigira ngo naba Kristo ngo baruzuye Imana, ugasanga nta humanité bafise. Bamwe agira ati ndashobora kukwica ku izina ry'Imana. Ni Imana yagutumye kwica ni yahe? Yosefu ari kugira ati ku izina ry'Imana Bikira Mariya nibamutera amabuye kuko niko vyanditswe. Kuko nta mugabo wiwe tuzi. Agacaba umuntu discret akagira ati reka mbanze ndindire neza nitonde. Nta nkeka nk'umuntu wo mu gihugu ciwe asenga, agasenga akabaza Imana, Imana ikazi kamutabara aho ubwenge bwiwe butari gupfa bubitoye. Naho ushobora gushuka ngo ubwenge bwawe burasizwe, Imana izokugurira ikimenyetso, izotanga ikimenyetso, kuko naho yigera itererana abantu barondera igitunganya imbere yayo. Birashobora guteba ariko bikaza, kandi iyo bije biza biziye ko n'imigisha myinshi. Uwihuse agasanga avyaye ibihumye, uwitonze kuko ashaka igitunganye agasanga yavyaye ibitunganye, yavyaye ibyagukiwe, yavyaye ibizana akanyamuneza, yavyaye ubukiriro bw'abantu. Nakajyo keza ko kumwiga ko ako gacerere kazirikana mu Mana,
ako gace iyo patience iheze ikarondeza ikiroranye imbere y'Imana, nakajya kuzirikana yuko nta by'Imana byo babirimwo ata humanity irimo. Ati ubwa mbere ubuzima bw'uyo muntu naho byo bavyaramushikiye ubuzima bwiwe burahambaye gusumba kumwicisha amabuye. Ubuzima bw'uyo muntu burahambaye gusumba bijya mugenda muramuhanahana ko numusambanyi numunwe w'inzoga n'umuntu umwicanye aguma yiba. Oya, ubuzima bwiwe burahambaye. Yaravyaye ishushu ni mumute nagende, ubuzima bwiwe burahambaye. Ndibuka umuntu nigeze kwakira yatwaye imbanyi y'ishushu, bamutaye muhiri wabo nkabazera abakristo. Niyo umuntu ari muri izi ngorane murashobora kumwakira, pati dukurireho nimba atari gwawe, urashobora kunyakiriye umuntu yabuziya akikumusaya. None bwa bukristo buri hehe? Ubukristo bw'abantu bashaka kuba abantu amakemwa ntibavugwe. Twebwe ibyacu by'amabito tuvugwa neza hose, yo hava ducafuriza izina ryacu. Je vais bien, mugabo ubuzima bw'uyo muntu burahambaye kuvugwa. Hari igihe Imana dushira imbere y'ibintu bene ivyo. Uyu mwana yaravutse, ubu n'umusore mwiza. Murabona rimwe nyina wiwe ahoraza mu bisabisho ngaha. Ukabona uti kuko haravuyemo harava umukristo mwakira, baracika inshuti. Arambwira ati pati warampaye inshuti. Ikasije naziguhaye niyo wayihaye ko ne wamwakiye utamwakira ntiyari kuba inshuti yawe. None rero dusaba Mukama kugira ngo n'igihe rugeranye ko dushobore kumva nico bitukwemera lo so dans la foi. Hamwe ubona umenga ibiharuro by'ubwenge byose byaheze, la raison nate yahe, hasigaye aho gukoreshwa n'urukundo no gutabara ubuzima gusa. Hari igihe dushika mu bihe bene ivyo, kugira ngo nitwashikaho ubuzima bwacu bwosabwa gutanga urukundo gwitanga, na ibiharuro byo bumenga birarengewe, uzu kwa muhitamwo gukoreshwa n'urukundo, ugakiza, ugatabara, ugacira inzira Imana. Hagusanzwe gusanga wakoreshejwe no kwikunda, kwitinyirira, kugomba gusa yuko uboneka neza ariko ataneza washikanye mu bantu. Umukama aduhe natwe ubwo bugamburutsi bwa Yosefu, kugira ngo igihe aduhinduriye twame dusanga yamasanga tumubangukiye, washikana ubukiriro mu bandi. Amen.